Kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê, grăp mơnit mông, grăp lĕ bĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang. Sĭt nik tơlơi anai biă mă ñu mơguah anai, kâo pơđĭ hiăp hăng tơlơi ruă ruê anai, samơ̆ rơkâo pap ñe kơ ană plơi pla ta ƀing khăp lăng, yua dah kâo gun bruă ƀơi ră anai čar Thái anai lĕ, hmâo bruă kơ tơlơi sang anŏ kơ pô biă. Yua tơlơi anŭn, abih bang. Hrơi anai lĕ tơlơi anai lĕ mă mơ̆ng hrơi tơm brơi. Mă mơ̆ng lơ 5, lơ truh lơ 6. Anai jing lơ 7. Kiăng mthưr tar ƀar mơnuih gah anih Yuan pia Đông Nam Á. Brơi hlơi pô dŏ arăng pơkhŏm, hlơi pô, hlơi arăng tui ngă sat, hlơi pô, Yuan iâu hmâo sổ đen anŭn. Ta khŏm răng. Yua hơget lĕ, ta khŏm răng lĕ, yua dah mơ̆ng anai pơ anăp ñu hmâo hội nghị APEC gah anih Đông Nam Á. Anŭn tơlơi kâo pơtă anŭn ƀu djơ̆ sa pơ anih lŏn čar Việt Nam ôh, lŏn wơ̆t truh pơ lŏn čar Thái đơi mĕt wa ah, ayŏng adơi plơi pla. Yua ta thâo laih, mơ̆ng čar Thái anai lĕ lu mơnuih mŭt tơma. Laih dơ̆ng đa lĕ đuaĭ hăng tơlơi arăng ngă sat tơjuă tơlơi đaŏ, đa lu mơta đuaĭ kơdŏp čar Thái đa lĕ ƀing mơnuih phi ƀơ̆ng. Yua anŭn mơ̆ ta dŏ čar arăng mĕt wa, kâo ta khŏm răng lĕ abih bang kơ tơlơi anai lĕ ta tăm lĕ luh arăng plư kơ ta ôh. Yua dah ră anai anŭn lu ƀing arăng kiăng plư, arăng lợi dụng kơ ta lĕ yua ta ƀu thâo krăn tơlơi phiăn arăng, arăng brơi prăk tăp năng. Tăp năng arăng jak ta nao pơdih, nao pơ anai, ta anăm pĭt ôh. Laih dơ̆ng mơnuih tơpul lu, ta kăn anăm mŭt ôh. Yua hơget, mơ̆ng ta mŭt tơpul lu, mơ̆ng ta đuaĭ hyu hăng arăng anai yơh, mơ̆ng anŭn arăng ƀing pơlih čar arăng ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu mă pơbih yơh. Yua ñu yap hrơi anŭn lĕ arăng či pơrŭng tơ ñu. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Laih dơ̆ng tơlơi anŭn ta khŏm hmâo mơneč, yua anŭn đa lĕ arăng plư hăng prăk anai kiăng tơ mơi bĕ, nao pơdih ƀôdah nao pơ anai. Ta khŏm răng mơ̆, yua dah ta lĕ mơnuih đa, Yuan pia tị nạn, dŏ kơdŏp čar arăng, ta anăm lĕ luh hăng čar arăng plư kơ ta ôh. Yua dah ñu iâu mơ̆ng anai pơ anăp anŭn mă mơ̆ng lơ 6, lơ 16. Ñu hmâo anih gah anih Đông Nam Á anai lĕ ñu hmâo tơlơi. Huĭ dah rŭng arăng kiă kriê, ƀing ling kơhan kiă kriê kơ ană ƀôn sang arăng pô, huĭ hmâo mơnuih mŭt tơma. Yua anŭn pơ lŏn čar Việt Nam lĕ ayŏng adơi ah, kar kaĭ mơ̆. Lŏn čar Việt Nam lĕ dŭm ƀing klĕ sang krư̆ laih. Laih dơ̆ng dŭm ƀing hmâo mŭt ôh tơpul tơ ñu. Kiă kriê, mŭt tơpul hăng tơlơi đaŏ, ƀing ih khŏm răng mơ̆. Yua hơget ih khŏm răng, yua dah ƀing ih anăm nao pơdih, nao pơ anai. Tơdah ih nao, tăp năng ih nao hma ta mơ̆, tăp năng ih hyu ngui mơ̆, ñu lĕ ih nao iâu mthưr arăng, ƀôdah anai dih. Hiam biă, ƀing ih dŏ krep. Yua dah ih thâo. Kơnuk kơna Yuan, ih thâo laih. Ƀu hmâo hiam ôh mĕt wa plơi pla. Kơnuk kơna Yuan ñu mơ̆ng anai yơh, ñu lợi dụng kơ ta. Mơ̆ng anai yơh, ñu pơtlŭt hlŏng kơ ta, ta ƀu hmâo soh, ñu lĕ ta soh. Ta ƀu hmâo ur krao, ñu lĕ ta ur krao mơ̆n. Ta ih ƀu hmâo mă bruă, ñu lĕ ih mă bruă mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă ih thâo kơ tơlơi anai, tơlơi anai lĕ ih khŏm răng. Abih bang bruă. Nao hma, laih dơ̆ng wơ̆t ih dŏ sang, laih anăm pơƀut mơnuih lu ôh. Yua dah lĕ tơlơi anai ñu lợi dụng tơlơi anai ñu kiăng mă ta. Ñu kiăng ƀơ̆ng ta, ñu kiăng lum ta, ñu kiăng ngă sat kơ ta lĕ. Yua anŭn plơi pla. Yua anŭn tơlơi anai arăng mă bruă anai lĕ. Hội nghị anai lĕ ƀu djơ̆ arăng ngă bruă kiăng pơtlưh čar anai, pơtlưh čar adih ôh. Arăng mă bruă kiăng tơlơi tơm tư̆ hăng tơlơi tơm đơr. Laih dơ̆ng kơ tơlơi sĭ mlĕ. Wơ̆t hăng tơlơi kih kăl tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng abih bang kơnung ñu mơnuih anai lĕ khŏm arăng tui duah kơ tơlơi anŭn tơ anai. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ñu thâo hlâo lĕ mĕt wa. Kơ tơlơi ñu ƀu djơ̆ ñu thâo, ñu thâo hlâo, samơ̆ ñu thâo hlâo ñu pă. Ñu thâo hlâo anai lĕ ñu kiăng ngă mơneč, ñu kiăng prai kơ ta lĕ mơ̆ng anai ñu lợi dụng ñu mă ta yơh. Wơ̆t kơ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla čar Thái kơ kaĭ mơ̆. Yua ră anai lĕ mơ̆ng čar Thái anai lĕ yua dah lu arăng mŭt tơma. Tăp năng čar adih, čar anai ñit ñu hơnai lŏn čar đa Campuchia. Dua Việt Nam, klâo gah Malai, pă gah Trung Quốc. Lu pơ anai anŭn, anŭn arăng kiă kriê hlâo lŏn čar arăng pô. Sa tui kâo mĭn anai anŭn, tui lŏn čar Thái anŭn ta hmâo rŭng ôh mĕt wa. Yua hơget? Ta hmâo pơthâo krăn tơlơi bruă kơ ñu ôh jing. Samơ̆ anŭn ta răng kơ ta pô lĕ. Ta nao ta kah lan, ta anăm mŭt hăng tơpul lu ôh. Yua dah tơpul lu, arăng čar Thái, arăng nước, arăng tư bản lĕ. Arăng tui pơƀut mơnuih lu, anŭn kiăng phê anai, phê adih anŭn bruă arăng. Mơ̆ pơ̆t ta dŏ lĕ, ta mơnuih tuai. Ta hmâo čruk lan hăm sĕ arăng ôh, bruă arăng, arăng yơh, čar arăng. Ta hmâo ih dŏ tị nạn lĕ, ih ƀu dưi hmâo quyền, lĕ ur krao anai, ih ƀu hmâo quyền hăng tơlơi pơrŭng hăng arăng ôh. Tơ anŭn ih kơnơ̆ng răng ih pô, laih dơ̆ng tơlơi ih jing sa čô mơnuih đuaĭ kơdŏp. Hơdip hăng čar arăng tŭ jum. Ta ƀu hmâo hil pô dih, ta ƀu thâo krăn ta lĕ đuaĭ arăng tŭ juă. Yua tơlơi đaŏ lŏn čar Việt Nam. Ƀiădah ih dŏ Việt Nam dih lĕ, ih khŏm răng mơ̆n. Ih răng hiư̆m pă, ih răng. Ñu lĕ yŭng kơ ih mơ̆n mông anai. Mông anai ñu či mă tơlơi soh ih. Mông anai ñu či krư̆ kơ ih. Mông ñu mă tơngan ñu, ñu pia anai sư. Ñu pia anai ngă sat yơh kơ ta. Yua anŭn yơh tĕ. Pap ñu mĕt wa. Alo. Mơ̆ mang lah. Pap ñu ƀiă, kâo hmâo arăng hiăp yơh. Alo. Yua mơ̆ mai kơ. Mơsĕ anŭn mĕt wa ah, plơi pla, tơlơi anai kâo mơi kiăng ră ruai anŭn, ayŏng adơi ta iâu rin kâo mơ̆ mă yua dah hiư̆m pă wĕ, anŭn tơ ñu kiăng tơña, lĕ tơ̆ng ră ruai. Anŭn kâo mơi tơlơi mơthưr anŭn lĕ, abih bang mĕt wa ta, plơi pla, čar kơmar, ta khŏm gir mrô sa, ta kơnang kơ Ơi Adai. Tơlơi truh, ƀôdah tơlơi rŭng răng anŭn, tơ mrô sa, ta anăm prŭng hơdang ôh. Yua kơ tơlơi anai lĕ, yua dah tơlơi tơnap tap, yua dah mă mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp arăng či mă bruă. Hăng tơlơi gêh găl, rĭm čar. Hăng gêh găl, hăng tơlơi phiăn. Tơ hơdip ƀơi lŏn anai. Yua anŭn mĕt wa, ta anăm čruk jơlan tơ bruă arăng ôh. Yua anŭn tơlơi ta čruk jơlan, mrô sa, anai lĕ Yuan ñu lu mơneč. Ih thâo mơneč Yuan. Ñu thâo laih, ñu nao ƀơi chính trường quốc tế, ñu ƀu dưi kơ arăng ôh hiư̆m pă. Hlâo tơ ñu thâo, ñu thâo, ñu lĕ hăng tơlơi soh arăng ñu mă kơ tơlơi anai yơh. Ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta yua hăng tơlơi prăk. Ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta đa nao pơhma pơdai, đa nao mơnuih mơñum ƀơ̆ng lu tơpul. Mơ̆ng anŭn ñu mă ñu lĕ pơkơdơ̆ng kơ ñu. Samơ̆ mơ̆ng anai ñu mă hiư̆m pă, ñu mă anŭn ñu čih bản báo cáo, ñu lĕ anai nă, pô anai, ñu ƀu djơ̆ kơ đaŏ kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng pô anai lĕ jing soh tơlơi phiăn, mă bruă pơkah kơnung djuai mơnuih ñu lĕ, anai yơh. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ ñu mă kơ hơi anai lĕ ñu mrô sa kơ ta thâo. Ñu ƀu dưi ngă kơ ta ôh, samơ̆ mrô sa lĕ ñu kiăng pơluč tơlơi hơdip ta, hăng yua hăng tơlơi hơgŏm. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Ñit tơ hơnai kâo kơñăm hơnai lĕ ƀing dŏ sang krư̆ anai. Ƀing hmâo sổ đen laih, hmâo hrăm ar ñu mơi laih, ƀing khŏm răng yơh. Yua anŭn anăm lĕ luh hăng tui kơ ñu plư ta ih ôh. Yua anai ƀing Yuan ñu ƀu hmâo pran jua khăp thâo čang kơ pô. Yuan ră anai rĭm mơnit mông, rĭm hrơi, ñu tui duah kơsem, tui lăng, ñu kiăng prai pơluč, či kiăng kơnung djuai ta. Dŏ mơ̆ng xã ñu prai mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện ñu prai mơ̆ng huyện mơ̆n. Pô hlơi ƀu thâo hră mơar tơ mơ̆n. Ƀu hmâo bằng cấp tơ mơ̆n, ñu dŏ bruă tơ ñu, ñu yap, anŭn lĕ jing thâo čăm mơnuih anai. Thâo mưč mač amĭ ama anai, thâo prai ayŏng adơi anai. Tơlơi anŭn ñu mă ih, ñu sa čô mơnuih mă bruă hiam. Anŭn lĕ, laih ƀơ̆ng prăk blan, đĭ krăt lu mơ̆n. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klôm kơ mơi kiăng mơthưr anai. Hăng pran jua abih bang bruă ta khŏm răng. Tơlơi răng anai lĕ kiăng kơjăp brơi tơ ih ayŏng adơi ah. Amĭ ama plơi pla. Ƀu djơ̆ ôh ta dŏ ta hmâo tơlơi đaŏ ta tŭk tian tăm kâo đaŏ kâo đaŏ đơ ih tơdŏng arăng hlian. Ih đaŏ, ih hmâo Ơi Adai. Laih ih dŏng, ƀu djơ̆ ih nao pơƀut mơnuih lu ôh ih hmâo Ơi Adai mơ̆ng anai. Samơ̆ ih pă ih nao anih. Ih dŏ. Dua tlâo čô, ƀôdah dua čô, ƀôdah pô sang ih, ih iâu laĭ Ơi Adai, Ơi Adai hmư̆ mơ̆n. Yua anŭn anăn ta anăm čruk jơlan ôh ayŏng adơi. Ta lĕ ƀuh kâo anai đaŏ Ơi Adai. Kâo anai tŭk tian tăm. Ơi Adai brơi mơneč ih laih, Ơi Adai hmư̆ laih arăng ñu brơi ƀing rơnŭk đưm ta đaŏ Ơi Adai ñu hmâo tiên tri. Tiên tri, pô lĕ lih hlâo. Anŭn hmâo pô lĕ lih hlâo mơ̆n. Anŭn mơ̆ ƀing ană ƀôn sang ta thâo. Laih dơ̆ng rơnŭk ta anai hmâo laih ñu yua ƀing tơpul đuaĭ hyu bruă ƀing ding kơna. Đuaĭ hyu plơi dih, đuaĭ hyu plơi anai ñu ruă ruih hlâo laih. Pơ ră anai ta hmư̆ laih. Ăt ƀing ƀu hmư̆ lĕ mơ̆, ih ngă bruă ta pô mơ̆. Tơlơi anŭn kăp tơnap ta ih, plơi pla, mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anŭn huĭ kơ ih ƀuah. Tơlơi anŭn truh anai rĕ ƀuh yua kơ ƀing ñu lah. Ƀôdah yua pô anai, ƀôdah yua pô dih. Ƀu djơ̆ ôh, abih bang bruă arăng mơ̆ lĕ hlâo laih. Anŭn ta khŏm răng. Mơ̆ng mơnit anai đôč. Jơ̆ng jing mă mơ̆ng lơ 16, blan 11, ta khŏm răng ta pô. Pơ rơngiao mơ̆ng pơanăp dơ̆ng hiư̆m pă. Ñu hmâo hơdră pơkŏn dơ̆ng. Ta ƀu bơngăt ôh, bruă anŭn kơnơ̆ng kơ bruă čar arăng. Yua dah bruă lŏn ala ñu, ñu khŏm truh kơ bruă lŏn ala yơh. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang hlâo abih mông laih anai 10 mơnit. Kâo mơthưr anai lĕ kiăng ană ƀôn sang ta thâo răng. Yom pơčah pơdah anai lĕ kiăng ană ƀôn sang ta thâo hiư̆m. Lĕ abih bang bruă ta hơdip mơla anai. Ta khŏm hmâo tơlơi hrăm kơ ta pô. Hăng tơlơi gêh găl. Yua bruă anai lĕ arăng tơmă.